Isiginnaartut, naalaartut, tamassi tikilluaritsi Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerannut. Kingunaasiit nualluummik siumuaqarsimavugut, taava tassani atatillugu Hinnarik saqqummiussooq. Hinnarik, takanna. Tak for det. Ja, denne gang er der så kommet et tilfælde oppe i Ilulissat. Vedkommende er blevet testet, som vedkommende skulle, 5 dage efter ankomst. Susaaffinik atorlugu tikinnermi kingorna misissortissimalluni. Og den test, den er så positiv. Taannalu misissuineq takutitsisimavoq nappaateqalersimasoq. Vedkommende var testet negativ før afrejse. Tassa maanga tigulernissani sioqqullugu misissuiffigineqarsimagaluarpoq takusinnaanneqarluni nappaateqanngitsoq. Fuldstændig som reglerne, de Tassa malittarisassat peqqusinera malillugit misissuisoqarsimalluni. Det er således en situation, som Tassa vi må taamaasilluta forvente opstår. Naatsorsuutigisinnaasagut malillugit tamakku pisinnaapput. Efterhånden som der kommer flere og flere indrejsende. Tikittut amerliartortillugit naatsorsuutigisinnaasagut malillugit tassa pisoqarsinnaalluni taamatut. Vedkommende har det godt og er Pineqartoq ajunngilaq. kommet i hjemmeisolation. Angerlarsimaffimmini anissaaleqaqqavoq. Og vi er nu i fuld gang med Aammalu massakkut smitteopsporing. Attavigisimasinnaasai misissuiffigileruttorpagut. Det foregår i samarbejde med politiet. Politiit ikiortigalugit tamanna ingerlanneqarpoq. Hvor vi finder, Taamaasilluta hvem vedkommende har været i kontakt med siden kina ankomsten. Tikikkamili qanilleqasimanera. Og sikre, at disse kommer i hjemmekarantæne. Taamaasillutik taakku aamma angerlarsimaffimminni anissaalineqarnissaat qulakkeerneqassammat. Det drejer sig om personer, som Inuit arbejder med lufthavnsbyggeriet i Ilulissat. Ilulissani mittarfissamik sulisunut akornanninngaanneersuupput. Og derfor er det en ret afgrænset gruppe. Taamaasillunilu imminut taakkua sulisut killeqareerput tassanilu unamminartoqarpallaarnani kikkut attavigisimanerai ujartussallugit. Taamaattumik suliaq uagutsinnut ernumanartuunngilaq. Jeg er fuldstændig overbevist om, at Qularutiginngilluinnarpara qulakkiissallugu sioratsaaliliinissaq. Så det er en klassisk situation. Tassa taamatut pisoqarnissaa nalunngereeratsigu. Som vil komme flere gange i forbindelse med, at vi får øget indrejse i landet. Inunnik tikittartunik amerliartortillugit taava taamatut pisoqarnissaa naatsorsuutigereersinnaavarput siumut. Men hvor vi er parat til at håndtere. Kisiannili piareersimalluta sulissutigissallugu. Så snart der forelå laboratorieresultat her til formiddag, Misissuisarfimminngaanniit inerniliinerit kingorna ullaap tungaanut tigussagut. Kunne vi finde alle de relevante informationer. Paasissutissat pisariaqartitagut tamaasa pisinnaasimavagut. Fordi vi har fået etableret et system, Tassa aaqqissuussamik attavigisartakkassat tamaasa sukkasuumik suliarinissaannut piareersimaffigereeratsigit. Så det, vi kan sige omkring Tassa tassunga tunngatillugu oqaatigisinnaasarput tassaavoq aap. I Grønland også fremover. Tunillatsissimasut siunissami aamma takkutissaqarput. Og den måde, vi kan håndtere det på, det er ved, at vi virkelig Kisiannili tassa piareersimaffigivarput sundhedsfaglige råd, som er kommet fra landslægeembedet. Nakorsaaneqarfimminngaanniit innersuussutit tamaasa malillugit iliuuseqarutta suleqatigiilluta isumagisinnaassallugit. Hold afstand på 2 meter. 2 meterinik ungasissigit inummiit inummut. Sørg for altid for god håndhygiejne. Tamatigorluinnaq eqqiluisaarit errortortarlutit. Og overholde alle de sundhedsfaglige råd. Aammalu peqqinnissakkut siunnersuutigineqartut tamaasa eqquutitikkit. Sammen med det system, vi har lavet. Tassa taamatut aaqqissuussinitta saniatigut iliuuseqarutta taamaasilluta nunatsinni taamatut nappaalaneqarnera, nappaalissoqarnera isumagilluarsinnaavarput. Tak. Qujanaq. Aap. Tusagassiortut suli apersiginnginneranik. Henrikimik uanga aamma apeqqutissaqarpunga naatsimik innuttaasut paasilluarniassagamikkit. Henrik, nassuiarsinnaavit naatsimik Danmarkiminngaanniit tikitsit aamma Danmarkiminngaanniit aallanngilaataanik qanoq pisoqartartoq, aamma tikikkaangamik qanoq pisoqartartoq. Taavalu ilissi peqqinnissaqarfimminngaanniit misissuinersi paasigaangassi qanoq iliuuseqartoqartarnersoq. Taanna pingaartupilussuuvoq innuttaasut aamma paasissagaat. Ja, aap. Ingen tvivl om det. Taanna qularutigineqarsinnaanngilaq. Alle, som Tamarmik kikkulluunniit nunatsinnukartussat De skal testes inden afrejse. Aallartinnatik misissuiffigineqaqqaartussaapput. Det kan ske på Rigshospitalet. Rigshospitalimi. Eller et andet sted i Danmark. Imaluunniit Danmarkimi allamiikkunik. Desuden siger vi til folk, at de skal være raske, når de rejser. Aamma oqarfigisarpagut inuit aallartinnatik peqqissuussasut, taannalu apeqqutaalluinnarpoq ullaakkut iteraanni timmisartortussaalluni peqqissuunissaq. Når man så er kommet til Grønland, Taavalu nunatsinnut tikikkuni, skal man rejse til der, hvor man skal hen. Orniffissamut apuulluni apuuttoqassaaq. Hvis der på det sted er mulighed for at blive testet. Tassanilu periarfissaqarpat misissugaassamik tigusifigineqarsinnaalluni. I den periode, der går, inden man skal retestes, Misissugaassamik tigusiffigeqqinneqarnissaq angutinnagu. Hvilket man skal på femtedagen. Tassa ullut tallimat qaangiukkaangata tikinnerup kingorna. Skal man være i hjemmekarantæne. Angerlarsimaffimmi anitsaaleqqassapput. Og det er ud fra et forsigtighedsprincip. Tassa Netop fordi man ikke altid eqqarsaatigalugu taamatut pisoqartussaasoq aalajangiiffigineqarnikuuvoq. Og så skal man blive i hjemmekarantænen, Taava anitsaaleqqasoqassaaq, indtil resultatet af testen misissukkap inernera pigineqalernissaa tikillugu. Er der en positiv test? Tassa misissugaq gakkut paasineqarpat napparsimalersimasoq. Bliver landslægen bedt omgående kontaktet af Ingerlaannaq nakorsaaneqarfik attavigineqartarpoq laboratoriami maani Nuummiittumut tunngatillugu. Og så går vi omgående i gang. Taava ingerlaannaq suliassaq tigusarparput. Vi får fat i vedkommende. Pineqartoq attavigisarparput. Sikrer os, at vedkommende er ved godt helbred. Qulakkeerlugu ajunnginnersoq. Får iværksat hjemmeisolation. Tassa anitsaalinneqarnissaa sulissutigalugu. Og i samarbejde med politiet finder vi kontakterne. Aammalu politiit suleqatigalugit attavigisimasai ujartortarpagut. Og får sat de relevante kontakter i hjemmekarantæne. Taakkulu ujartorereeraangatsigit anitsaalinneqarnissaa qulakkeertarlugu. Det er på den måde, vi kan sikre inddæmning af smitte i Grønland. Siaruatsaaliisoqarnissaa. Og forhindre, aammalu at vi får en epidemi her i landet. Pitsaaliorlugu maani nunatsinni nappaalasoqalernissaa. Og det forudsætter, at vores system fungerer. Tassa taamaattoqassappat taava malittarisassavut tamarmik eqquutinneqarnissaat tassani apeqqutaalluinnarpoq. Og det gør det. Taamaapporlumi. Men det er mindst lige så afgørende, Kisiannili aamma pingaaruteqarluinnarpoq. at alle jer andre også følger rådene, fordi Malittarisassanik malinninnissarput tassa eqqiluisarneq, inummit inummut qanillinnginnissaq, tassami nalornivarput tamatta qaqugu eqqortissanerluta sumiikkaluaruttaluunniit. Aap, Henrik, qujanaq ersarissaaninnut. Taava tusagassiortunut saassaagut, Naja. Naja. Eqqarsaatigalugu una, maannakkut tunillatsissimasoq Ilulissaniittoq. Tassa toqqaannaq tikinnermininngaanniit angerlarsimaffimminut karantænersimavoq. Taanna qulakkeeqqavarsi. Jeg har ikke alle detaljerne om den konkrete sag. Karlu itisilerlugit paasissutissat tamaasa pigikkaluarpakka suli, kisiannili tassa paasissutissiinissarput pingaartittut maannamut akersaasimavagut. Kisiannili tassa attaviginnikuuarput inuit pineqartut tamaasa attavigaallugit. Aamma politiit massakkut misissuillutik aallartereerput. Paasissutissat tamaasa ujartorlugit. Eqqarsaatigalugu. Jeg tænker på Ilulissani maannakkut illoqarfimmi tassa tunillatsittoqarsimavoq. Ilulissat tikinneqarsinnaaneranut kalluissava? Naamik. Nej. Tassa maannakkut upalungaarsimapput piareersaatit assigiinngitsorpassuit suliarineqarnikuupput, susassaqartut assigiinngitsut peqqinnissaqarfiit iluani, taavali suliffeqarfinni assigiinngitsorpassuarni qanoq iliuuseqartoqassava taamaattumik siumueqaratta. Aatsaat aqitaanngitsumik nualluut siammariasaassappat taava tassani isummerfigineqarumaarpoq illoqarfik matunissaa imaluunniit nunaqarfik. Tassa pilersaarisoorneqareerpoq qaammatini ukua kingullerni marlunni qanoq iliortoqassava. Nunat immikkoortui tamaasa iliuuseqarfigineqarnikuupput, pilersaarisoorneqarnikuupput. Politiininngaanniit Arktisk Kommando, peqqinnissaqarfik, nakorsaaneqarfik taakku annertuumik suliaqarsimapput. Taava saniatigut coronami allaffeqarfik aamma taakku peqatigalugit kommunini ataasiakkaani upalungaarsimanermut tunngatillugu aamma suliaqarnissamut tunngasut taakku aamma peqatigineqarnikuupput. Nunatta ammariartuaarnissaanut tassa ukua maannakkut nalunngilarput Aasianni tunillatsissimasoqarpoq Ilulissanilu. Nunatta ammariartuaarnissaanut tassa maannakkut pilersaarutinut nikisitsissanngillat. Tassa oqaatigissooq pilersaarutit massakkut takorloorparput juunip qeqqani ammariartuaarnissarput. Taavali malittarisassat ersarissut taakkua malinneqartussaaneri siunniupparput. Tassa sapaatip akunneranut annerpaamik inuit 600 maani nunatsinnut tikittalersinnaanissaat. Taavali Hinnaap oqarneratut misissortinneqareersimassapput Danmarkimi aallanngilaata napparsimappata taava uninngaannassapput. Taava nunatsinni pigaangamik aamma nammineq angerlarsimaffimminni matsittassapput, ullut tallimassaanni misissorneqassapput, paasissutissat pissarsiarinikkit ajunngitsut tunillatsissimanngitsut arlaatigut taava inuit akornanni akilerisinnaassapput. Kisianni paasineqarpat nualluummik arlaannik takussutissalik taava matsinneqassapput tassani. Taava saniatigut aamma aallanngilaataani immersugassaqartussaassapput sumunnassanerlutik aamma kikkunnut attaveqassanerlutik allatigullu. Tassa taakkua qaammatit kingulliit nakorsaaneqarfik, politiit, Arktisk Kommando, coronamillu allaffeqarfik, taakkua tassa pilersaarutit akornanni suliaat ilamerngit. Nassuiaatilaarsinnaavisiuk soorlu maannakkut soorlu kingullermik pisoqarpoq, tunillatsittoqarpoq Aasianni maannakkut Ilulissani. Eqqartorneqartorujussuusarami timmisartoqatai, ukua angalaqatai, soorlu apuukkami taxarfigisai, biilerfigisai. Tamakkua tassa maannakkut qulakkeerniarsarivisiuk ilumut misissortissappat, imaluunniit misissortippat? Henrik, takanna. Ja. Alle rejsende, som kommer Kikkulluunniit tikittut maanga nunatsinnut pinngitsoornatik angerlarsimaffimminni anutsaaleqqaarallassapput, misissortinnerup ajunnginnera tusarsiillugu. Kikkulluunniit aamma arlaatigut nappaammut takussutaasinnaasumik peqarunik taava angalaqqusaanngillat. Tamannalu tassa qulakkeerniarlugu malittarisassat tamaasa malinneqarnissaat qulakkeerneqartarpoq. Tassami piffinni ulluni aallarfiusimasumi ilaasimasut sinneri tamaasa pisissussaagaluarutsigit aammalu paasitikkallugit taanna imminut akilersinnaanngilaq, kisiannili kikkut tamarmik inuit ataasiakkaat angalasimasut arlaatigut takussutaasinnaasumik nappaateqarluni peqalerunik nammineq pisussaaffeqarput peqqinnissaqarfimmi attaveqassallutik ingerlaannaq. Aap, aamma. Ja. Tassani atatillugu. Med hensyn til partiit siulittaasui Katuami saqqummiummata Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen ersarissumik oqaatigivaa aallariartileratta, timmisartumik ikiartileratta, normuni aalajangersimasumik tunineqartarpugut. Kisianni timmisartumik ikigatta inuit sumut tamanut issaasarsimapput. Pingaaruteqartupilussuuvoq ukua normut tunniunneqartut tassani atissallugit issiavittaat tassunga. Taava taamaalilluni paasineqarsinnaammat inuit kikkunuku sumut issianersut, Air Greenlandikkut taakkua misissorsinnaassamik. Taamaammat pingaartupilussuuvoq tassa pisortat aamma suliffeqarfiit taakku innersuussutai maleqqissaarneqassasut. Imaanngitsoq uanga pinngitsoornanga nuliara ilaquttakka tamaasa sanileriiaarlutik tassani sanilerisariaqarikka kisianni imaassinnaavoq nuliara uani tunuaniitsoq. Allallu taava uani allatut normulik uaniitsoq. Ila. Normoqarsimagamik taanna pingaartupilussuuvoq aamma malissallugu. Kingulleq. Eqqarsaatigalugu soorlu nalunaarutigisinnaaviuk qanga Danmarkimiit tikissimanersoq. Taavalu ila Kangerlussuarmiut Ilulissiornerminut timmisartumut soorlu nunatsinninngaanniit nunatta iluani angalasunik akuleruttarmata. Taava taakkua eqqarsaatigissagaanni piareersimaniassammata napparsimalersimanermini takussutissaqarnerlutik. Henrik? Ja, den konkrete sag kom hertil den 19. maj. Pineqartoq 19. maj tikissimavoq. Selvom der arbejdes på forskellige systemer Arlaatigut aaqqissuussat malillugit mittarfeqarfinni sulisoqaraluartoq. Taavalu qanillitsaalinnissaq allanut taanna pingaarnerpaarpaajuvoq, tassami kikkut tamarmik malinnittuuppata taamatut peqqussutinik taava sapinngisamik tunillaasinissaq pitsaaliorneqarluni. Aammali taassuma saniatigut pineqartoq eqqaamassavarput takussutaasinnaasunik peqanngikkaluarluni misissuinermi takutitsisoq nappaalalersimasoq. Taamaasillunilu piffissami angalanermini imaassinnaavoq tunillatsissimasinnaasoq kisiannili nalunarluni. Qujanaq. Merete. Tak. Smidt. Nu siger du, at personen ankom den 19. maj. 19. maj tikissimasoq. Hvorfor er der så ikke kommet test før i dag? Altså, det er 3 dage så. Taavami så ullut malittarisassat malillugit misissortissimappat taava ullumikkut sooq aatsaat takkussimava inerneq. Retestningen er foregået den 25. maj. 25. maj tiguneqarsimavoq. Og det har jeg ikke noget kendskab til. Det er heller ikke afgørende. Det er helt afgørende, om det er femte eller sjette dagen. Ullut tallimasaani imaluunniit arfinilissaani tigusoqarneq. Tassa pissutsit piffimmi taakku aamma apeqqutaaqataasinnaapput. Og så er den formentlig først kommet herned sent i går. Ippassaq unnukkut aatsaat takkussimassaaq misissugassaq ullumikkullu laboratoriami isumagineqarluni. Tassa sinerissami taamatut misissugassani nassiussisoqartillugu imatut naatsorsuutigineqarsinnaavoq ullut marluk kingorna aatsaat misissuisoqarsinnaalluni, tamannalu imatut kinguneqartarpoq. Det betyder ikke så meget, når vi Taanna apeqqutaavallaarnanngilaq, ullut tallimassaanni misissugassami tigusiisarnermut, tassami uani pineqarmata napparsimanersut imaluunniit napparsimannginnersut, taamaattumillu suliassavugut sapinngisamik misissugassanik nassiussisarneq taanna iluamik ataqatigiissumik isumaginnissaa. Pingaartupilussuuvoq uani oqaatigissallugu. Kukkunersiuisaqattaassanngilagut. Massakkut misissortinnerit taakkua pisaqattaarsimapput ullut tallimassaanni, ullut arfinilissaanni. Qulakkeereernikuuarput tassa inuit matsisimanissaat, taakkualu matsisimappata aatsaat misissorteqqereerinik akissutissamisut pissarsereeraangamik akissutit apeqqutaatilluni anillattarput. Tassa taanna pingaarneq. Aamma sinerissamiit avinngarisimanerat peqqutaalluni ilaatigut sila peqqutaalluni makkua akissutissat assigiinngitsut maanga anngittarnissaat ajornakusoortarsimavoq. Taamaammat misissuitinik atortorissaarutinik nutaanik tallimanik pissarsiniarnikuuvugut, taakkualu naatsorsuutigaarput qaammat tulliat maani naajartulerneranni maanga tikissasut. Sumiiffinni ataasiakkaani aalajangersimasumik inissinneqassapput. Taavali ataaseq sillimmatigineqassooq sinerissami arlaatigulluunniit tunillaatittoqariasaassappat, taava taanna nassatarineqarsinnaalluni. Tassa imaappoq nunatta immikkuullarissuunera peqqutaalluni pissutsit taamaattarput. Ullumikkut aamma timmisartumik angallanneq taamaappoq. Qujanaq, Mariette. Der er en smule tvivl rundt omkring på, hvordan man skal forholde sig til de her test, der er Tassa misissugassanik tigusisoqarneranut piumasaqaatit assigiinngitsut aamma qanoq ililluni Danmarkiminngaanniit misissorneqartittarneq nunatsinniillu tikikkaangamik. Taavalu periarfissaqarpaa sinerissami taamatut misissortiffiusinnaasumik ornigaqarnersugut imaluunniit periarfissaqarpa nunatsinni uninngaffiugallarsinnaasumik taamatut misissortinnissaq eqqarsaatigalugu pilersitsisoqarniarpaa. Henrik. Henrik, værsgo. Vi har en aftale med Rigshospitalet, Rigshospitalet isumaqatigiissussiorfiginikuuarput atorsinnaallutigu, taanna sukkasuumik pitsaasumillu inornernik takussutissarpoq. Ullumikkut Danmarkimi misissortittoqarsinnaavoq piffinni assigiinngitsorpassuarni. Uden at have en lægehenvisning. Nakorsamik innersuunneqarsimanngikkaluarluni. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni najugallit aamma ajornartorsiutitaqanngitsumik misissortissinnaapput. Kisiannili taamatut iliortoqarsimappat taava inuk nammineerluni taanna nassarlugu mittarfiliartussaavoq. Taamaattoqassappallu. Undskyld. Det forudsætter, at man har et NemID. Tassa taamaattoqassappat taava pinngitsoornani kinaassutsimik uppernarsaamik tigummiartoqartussaassaaq. Vi kan desværre ikke løse det på andre måder. Tassa allatigut ajoraluartumik massakkorpiaq aaqqiisinnaanngilagut. Og retestning i Grønland Misissorteqqittarneq nunatsinni kan foregå alle steder. Pisinnaavoq sumikkaluaraanniluunniit peqqinnissaqarfinni tamani aammalu peqqissaavinni. Tassunga ilanngullugu Kangerlussuarmi nunaqarfittut peqqissaasoqarfik. Kisiannili taamaakkaluartoq isorliunerusuni qanoq kingusinaarutigisoqarsinnaaffeqarpoq. Nuummut apuunnissaa apeqqutaalluni misissugassap. Tamatuma kinngunnerusaani taava pisariaqassaaq anissaaleqqanera angerlarsimaffimmini sivitsorneqarluni. Soorlu Qaanaamut ataasiaannarluni sapaatip akunneranut angalasoqartarnera. Taava sivisunerusumik anissaaleqqassimasoqartassaaq. I forhold til det pressemøde, der var i Katuaq den anden dag, Ippassaanikkut Katuamiinnermut atatillugu eqqaaneqarpoq. Soorlu sanaartorfinni sulisut tikikkaangamik immaqa anissaaleqarnissaat, sulissutigut suleqatigalugu tamakkua sukannerusumik iliuuseqarfiginissaat qulakkeersinnaavisiuk? Tassami soorlu massakkut pisumut tunngatillugu politiit suleqatigisariaqarlugit taamatut qanillisimasaanik ujartuinermut atatillugu. Uani oqaatigerusuppara. Jeg vil gerne sige, partiit siuttui saqqummiussinerani tassa paasereernikuuarput taamatut pisoqartartoq. Taamaammat ersarissumik aamma oqariartuutigivarput maannakkut nalunaarutitigut sukaterinissamut periarfissaq taanna atorluarneqarsinnaassasoq. Tassa imaappoq pinngitsaalillutik tassa angerlarsimaffimmiissut, angerlarsimaffik qimakkikkit aamma tassani kinguneqarsinnaavoq. Tassa politiit ikiortigalugit taqqamunga isertinneqarsinnaavutit imaluunniit akiligassinneqarsinnaavutit allatigullu. Ila periarfissat tamakkua nalunaarutitigut sukaterneqarsinnaaneri taanna ammaffigineqarpoq. Tassa annertuupilussuarmik maani saqqummiuttaqattaareernikuuarput. Nunaqqatigut, ikinngutigut, ilaquttagut, tassa taakkua pisussaaffeqarpugut illersissallugit. Taannalu aamma tikittunut atuuppoq. Avataaninngaanneersunik tikittunut atuuppoq. Suleqatiminnut aamma suliffiup taassuma avatangiisaanut. Taamaammat pingaartupilussuuvoq pisortat innersuussutai arlaleriaqaluta oqariartuutiginikuuagut malinneqassasut. Aamma suliffeqarfinni ataasiakkaaninngaanniit sulisutik nakkutigeqqissaassagaat taakkua malikkaat. Taanna innersuussutigissavarput. Aap. Taamaalilluta maani tusagassiortunut katersortitsinerput naammassivoq. Qujavugut. Aamma innuttaasut oqarfigerusuppakka toqqissillusi maani ullut tulliuttut aterumaarpasi. Tassa maannakkut nakkutigineqarpoq, nakorsaaneqarfimminngaanniit malinnaavigineqarpoq, paasiniaaneq ingerlanneqarpoq, taakkua Aasianni aamma Ilulissani pisunut tunngatillugu. Taamaammat upalingaarsimanermut tunngatillugu suliat assigiinngitsut sapaatip kingulliit arfineq-pingasut iluanni suliaasimasut massakkut takutilerpaat iluatsissimasutut. Aamma qanittut maani nunatsinnut ingerlaarteqassagaangami iliuuseqartoqartassasoq iluatsitut aamma taaneqarsinnaavoq. Tassa imaappoq misissorteqqaartariaqarputit aallanngunni takussutissamik peqartariaqarputit uppernarsarlugu ilumut tunillatsissimanngitsutit taanna nassassavat saniatigut sumunnassanerlutit aamma immersortissaavat, kikkut attavigissanerlugit immersortissaavat. Taavalu pingaarneq aamma ilagivaat tikikkuit maani nunatsinnut ingerlaannavik angerlarsimaffimmut matsikkiartussasutit ullut tallimassaanni misissorteqqikkiaruit paasissutissallu akissutissallu pissarsiarikkit tassani ajunngitsumik kinguneqarsimasoq misissornerit taava inuit akornanni akilerissinnaaneq taanna aqqutissaavoq. Kisiannili oqarluta aamma arlaatigut takussutissamik peqarpat taava matsisimaneq taanna sivitsertissaassooq. Aammalu nakorsaaneq ersarissumik oqariartuutigereerpaa ullut tamaasa attavigineqartarput tamakkua tunillatsissimasut. Pilersaarusiorteqarnikuuvoq qanittut iliuuseqassasugut. Taamaammat oqarusuppunga uanga toqqissimavunga aamma arlaatigut aaqqiissutissanik peqarteqassappat uagut piareersimavugut tassani aaqqiissalluta. Tassami nakorsaaneqarfik nalunaarfigiumaarpaatigut aqitaanngitsumik siammarteqariasaassappat taava iliuuserisassatsinnik tunngatillugu pilersaarutit aamma suliarineqareerput. Taamaammat ulloq atorluassorussi qujavugut tallimanngorpat tusagassiortunut ataatsinut katersorteqqissuugut. Qujanaq.